Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihil mujahidin al-kiram. Amma ba'd. Yang saya hormati teman-teman sekalian mahasantri Madrasah Diniyah Ma'had Al-Jami'ah IAIN Tulungagung, baik dari kelas Dirasat Ulia 2 maupun Dirasat Ulia 3. Untuk kesempatan kali ini kita masih melanjutkan pembahasan Nadzoman Alfiyah Ibnu Malik, yaitu tentang kana wa akhwatuha untuk bagian yang kedua. Sebelum kita memulai mengkajinya, terlebih dahulu marilah kita membaca surat Fatihah. Kita hadiahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ansari ajmain. Summa ila hadrati muallifi hadzal kitab Syekh Ibnu Malik wa ila hadrati masyayikhina wa asatidina wa muallimina wa muta'allimina wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya rabbal alamin. Wa fi jami'iha tawassutul khabar ajis wa kullun sabqahu dama hadar. Wa ajis meloncat jauh. Wa ajis lan menangno sira. Wa ajis lan menangno sira fi jami'iha ing dalem sekabehane kana wa akhwatuha. Fi jami'iha ing dalam sekabehane kana wa akhwatuha tawassutul khabari ing olehe nengan-nengahi khabar. Tawassutul khabari ing olehe nengan-nengahi khabar. Wa kullun utawi sekabehane ulama ahli nahwu iku hadara nyegah sapa kulun. Iku hadara nyegah sapa kulun sabaqahu ing oleh ndingini khabar. Sabaqahu ing oleh ndingini khabar dama ing lafat dama. Qaluhu tawassutul khabar bainal fi'li ing dalem antarane fi'ile, yakni kana wa akhwatuha wal ismi lan isime. Nahwu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin ay wa dzalika nahu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Utawi pertalane mengkono-mengkono tawassutul khabar iku sepadane lafat wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana lan ana iku haqqan hak ngalaina ing atase kita apa nasrul mu'minina pitulunge pira-pira wong mukmin. Qauluhu ajis malam yamna ing dalem selagine ora nyegah apa maniun perkara kang nyegah. Ka khaufil labsi kaya wedi serupa. Ka khaufil labsi kaya wedi serupa. Ae li adami zuhuril i'rabi. Ae li adami zuhuril i'rabi. Nahwu kana aduwi sahibi ay wa dzalika nahwu kana aduwi sahibi. Utawi pertelane mengkono-mengkono khaufil labsi iku sepadane lafat kana aduwi sahibi. Kana ana sapa aduwi satru ingsun iku sahibi kanca ingsun. Qalu hadara li annaha krana setuhune dama iku la takhlu ora sepi apa dama min wuqu'iha saking tumibane dama silatan hale dadi silah
lima maring ma masdariyah dzarfiyah. Lima maring ma masdariyah dzarfiyah. Wa ma khali utawi ma masdariyah dzarfiyah. Wa ma khali utawi ma masdariyah dzarfiyah ikulaha iku tetep keduwe ma. Ikulaha iku tetep keduwe ma sodrul kalami utawi dadi kawitane kalam. Sodrul kalami utawi dadi kawitane kalam. Fala yuqalu mongko ora kena den ucapake apa la ashabuka qaiman madama zaidun lafat la ashabuka qaiman madama zaidun. La ashabuka ora ngruwangi ingsun ing sira qaiman ing wong kang ngadeg madama ing dalam selagine langgeng sapa zaidun zaid. Jadi mengenai susunan mubtada khobar yang kemudian dimasuki oleh amil nawasih kana wa akhwatuha, itu kemarin contohnya adalah seperti lafadz asalnya susunan mubtada khobar zaidun qaimun ya. Zaidun qaimun. Kemudian dimasuki kana menjadi kana zaidun qaiman. Kana sebagai amilnya, zaidun sebagai isimnya kana, kemudian qaiman itu adalah khobarnya kana. Jadi urutannya seperti itu aslinya. Amil, kemudian isimnya kana, kemudian yang berikutnya terakhir adalah khobarnya kana. Nah, di sini formasi-formasi itu ada variasinya, ada beberapa yang membuat beda. Bahwa susunan fi'il, isimnya kana, kemudian khobarnya kana itu ternyata boleh dibalik. Sesuai dalam nazom yang baru kita baca, wa fi jami'iha tawassutul khobar ajiz. Menengah-nengahnya khobar. Jadi khobarnya kana menengahi antara fi'il dan isimnya itu diperbolehkan. Di dalam kesemuanya kana wa akhwatuha itu diperbolehkan berada di tengah yaitu khobar. Khobarnya itu boleh berada di tengah antara fi'il dan isimnya. Qaluhu tawassutul khobar bainal fi'li wal ismi nahu wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ini contoh yang dari Al-Qur'an. Untuk yang simpel sederhananya adalah tadi format atau tarkib aslinya kana zaidun qaiman. Lafadz qaiman sebagai khobarnya kana ini boleh didorong ke muka, didorong ke belakang ya. Jadi fi'il atau amil kemudian di situ menampilkan khobarnya kana baru menampilkan isimnya, itu boleh. Jadi asalnya kana zaitun qaiman menjadi kana qaiman zaitun, itu boleh-boleh saja. Wa kullun sabaqahu damahador, akan tetapi sebagian keseluruhan ulama ahli nahwu ini mencegah mendahuluinya khobar terhadap lafadz dama. Khusus untuk dama ini tidak boleh. Jadi khobarnya harus tetap ditaruh di belakangnya dama. Qaluhu ajiz malam yamna maniun ka khaufil labasi. Tadi bahwa menggeser kedudukannya khobar yang asarnya di belakang kemudian didorong ke muka menjadi di tengah, itu boleh, itu adalah disyaratkan malam yamna maniun, kalau memang tidak ada hal yang mencegahnya, seperti ka khaufil labasi, takut terjadi iltibas, terjadi kebingungan. Contoh seperti lafadz kana aduwi sohibi. Ini tidak boleh lafadz sohibi ditaruh di muka kemudian aduwi di belakang. Karena apa? Li adami dzuhuril i'robi. Karena seandainya itu dipaksakan,
lafat aduwi di belakang, sohibi di muka, maka tentu lafat sohibi itu pasti oleh si pembaca akan dijadikan isimnya kana. Karena tidak ada penjelasnya. Jadi kana aduwi sohibi, kalau dibalik kana sohibi aduwi, pastilah si lafat sohibi itu akan diterkib menjadi isimnya kana. Dan seterusnya. Maka dalam kasus seperti ini tidak diperbolehkan. Qalu hadar li annaha la tahlu min wuku'iha silatan 5. Bahwa untuk dhamma, khusus untuk dhamma, ini tidak diperbolehkan khobar itu digeser ke muka, yaitu di tengah-tengah antara amil dan isimnya. Kenapa tidak boleh? Li'annaha la tahlu min wuku'iha silatan 5. Karena lafadz dhamma itu pastilah menjadi silahnya ma masdariyah dzarfiyah. Wa ma laha sadrul kalami. Sedangkan ma dzarfiyah, ma masdariyah dzarfiyah itu lazimnya adalah menjadi sadrul kalam, permulaannya kalam. Jadi harus di muka. Fala yuqalu la ashabuka qaiman madama zaidun. Maka tidak diperbolehkan mengatakan lafadz la ashabuka qaiman madama zaidun. Jadi lafadz qaimannya itu harus di belakang. Jadi, la ashabuka madama zaidun qaiman, harus seperti itu. Kadza kasabku khobarin manafiyah faji biha matluwatan lataliyah. Demikian juga tidak diperbolehkan mendahului dhamma, yaitu sabku khobarin manafiyah, mendahulunya khobar terhadap manafi. Manafi, jadi ingat nafinya itu berupa ma. Kesemuanya itu tidak boleh, khobarnya tidak boleh mendahului nafi. Faji biha matluwatan lataliyah, maka manafi itu supaya didatangkan yang diiringi, bukan yang mengiringi. Artinya matluwatan yang diiringi itu artinya harus manafi itu ya di muka, kemudian bukan yang mengiringi. Mengiringi berarti di belakang, harus ditaruh di muka, matluwatan. Qauluhu manafiyah sawaun iku padha uga kanat utawi yen to ana apa manafiyah iku sarton dadi syarat fil amali ing dalem ngamale kana wa akhwatuha amla utawa ora sarton. Jadi manafi di situ baik menjadi persyaratan untuk beramal ataupun tidak, maka tetap tidak boleh. Qaluhu lataliyah li annalaha krana setuhune tetep keduwe ma as-sadra dadi kawitane kalam. Fala yuqalu mongko ora kena den ucapake apa ka iman maka nazaidun lafat ka iman maka nazaidun. Ka iman iku wong kang ngadeg makana ora ana sapa zaidun zaid. Jadi harus makana zaidun ka iman. Au mustahidun mazala bakrun. Mustahidan iku wong kang nemen-nemeni mazala ora kingsir-kingsir sapa bakrun bakar. Ini juga tidak boleh. Seharusnya mazala itu di muka. Harus mazala bakrun mujtahidan. Begitu. Wa man usabiki khobarin laisastufi wa dhu tamamin ma biraf'in yaktafi. Wa man usabiki khobarin utawi kacegahe oleh ndingini khobar. Wa man usabiki khobarin utawi kacegahe oleh ndingini khobar laisa ing lafat laisa iku ustufia den pilih apa man'u. Iku ustufia den pilih apa man'u. Wa dzu tamamin utawi kang aran fi'il tam. Wa dzu tamamin utawi kang aran fi'il tam iku ma fi'il. Iku ma fi'il yaktafi kang ngalap cukup apa ma. Yaktafi kang ngalap cukup apa ma birofin kelawan makmul kang den rafaake. Birofin kelawan makmul kang den rafaake. Qaluhu ustufia.
Lidhu'fi laisa krana apese lafat laisa bi adami tasarrufi kelawan ora anane kena den tasrife lafat laisa. Fala yuqalu mongko ora kena den ucapake apa faizan laisa al muhmilu lafat faizan laisa al muhmilu. Faizan iku wong kang bejo laisa ora ana sapa al mahmilu wong kang nganggur. Ya seharusnya laisa al muhmilu faizan begitu. Jadi qaluhu ma biraf in yaktafi aengan mansubihi tegese andoh saking lafat kang den nasabake ma. Aengan mansubihi tegese andoh saking lafat kang den nasabake ma. Nahu wa in kana dzu usratin wa in kana lan lamun tinemu sapa dzu usratin wong kang anduweni sifat melarat. Sapa dzu usratin wong kang anduweni sifat melarat. Ae hasola tegese hasil apa dzu usratin wa wujida lan den temu apa dzu usratin. Wa nahu fasubhanallahi khina tumsuna wa khina tusbihun. Wa subhanallahi maha nucikake ingsun kelawan maha sucine Allah. Fa subhanallahi maha nucikake ingsun kelawan maha sucine Allah. Khina tumsuna ing dalem nalikane manjing sore sapa sira kabeh. Khina tumsuna ing dalem nalikane manjing sore sapa sira kabeh wa khina tusbihuna lan ing dalem nalikane manjing esuk sapa sira kabeh. Wa khina tusbihuna lan ing dalem nalikane manjing esuk sapa sira kabeh. Ae tadkhuluna tegese padha manjing sira kabeh fil masai ing dalem wektu sore was-sabahi lan ing dalem wektu esuk. Waman usabike khabarin laisa stufi. Tercegahnya mendahului khabar terhadap laisa itu adalah dipilih. Artinya ucuk lafat laisa maka khobar tidak boleh mendahuluinya, mendahului laisa tersebut. Qaluhu ustufiya lidhu'fi laisa bi adami tasarrufi. Tidak boleh mendahului itu adalah karena lafat laisa itu dianggap lemah sebab dia tidak bisa ditasrif. Fala yuqalu faizan laisa al muhmilu. Maka tidak boleh laisa itu didahului oleh khobarnya menjadi faizan laisa al muhmilu, tidak boleh. Kudune piye ya laisa al muhmilu faizan. Kemudian nadzoman yang setugel berikutnya ini membicarakan tentang fi'il yang tam. Wadhu tamamin ma biraf in yaktafi. Yang disebut dengan fi'il tam adalah fi'il yang cukup tanpa menyebutkan makmul yang dirofakkan. Jadi kana wa akhwatuha itu ada dua macam dalam sisi penggunaannya. Ada yang disebut dengan fi'il tam, ada fi'il yang nakis. Kalau fi'il tam maka dia adalah tidak membutuhkan kepada makmul. Tidak membutuhkan kepada makmul. Jadi tidak merofakkan, tidak merofakkan gitu ya, tidak merofakkan. Maksud saya ulangi, membingungkan ini. Wadhu tamamin ma biraf in yaktafi. Adapun yang disebut dengan fi'il tam adalah fi'il yang pengamalannya itu hanya sampai kepada makmul yang dirofakkannya tanpa menyebutkan kepada khobar begitu. Qaluhu ma biraf in yaktafi aengan mansubihi, tidak menyebutkan kepada lafat yang dinasobkannya yaitu khobar, khobarnya kana. Sebagaimana lafat wa in kana dzu usratin. Kana di sini diberlakukan tam. Maka biasanya kana yang tam itu dimaknani khasola au wujida. Makanya memaknainya wa in kana lamun tinemu begitu. Tinemu itu berarti kan wujida. Wujida ya. Wa in kana lamun tinemu sapa dzu usratin wong kang anduweni sifat larat. Khabarnya mah ndak ada karena kananya di sini adalah kana yang tam. Contoh yang lain fasubhanallahi khina tumsuna wa khina tusbihun.
Lafat tumsuna ini kan dari masak, dan tusbihuna dari lafat sobah. Itu keduanya tidak tidak difungsikan yang nakis. Maka di situ ai tadkhuluna fil masa'i was sobah. Wa masiwa hunakisun wa naksu fi fati alaisa zalada iman kufi. Adapun selainnya fi'il yang ma birof'in, wa ma utawi fi'il siwahu kang sakliyane ma birof'in iku nakisun aran fi'il nakis. Wa naksu utawi sifat kurang fi fati'a ing dalam lafat fati'a, laisa lan lafat laisa, zala lan lafat zala, iku kufiya den nut apa naksu, iku kufiya den nut apa naksu daiman ing dalam selawase. Selain fi'il tam maka disebut dengan fi'il yang nakis. Wa naksu fi fati'a laisa zala daiman kufi. Adapun sifat nakis di dalam lafat fati'a, laisa dan zala itu adalah diikuti selamanya. Artinya bahwa lafat fatiha, laisa dan zala itu hanya difungsikan sebagai fi'il yang nakis, tidak bisa difungsikan fi'il yang tam. Kalau yang selain itu bisa. Misalnya karena digawe tam ya bisa, diperlakukan nakis juga bisa. Tapi khusus dalam 3 lafat ini, fatiha, laisa, zala itu tidak boleh. Qaluhu daiman kufi wa ma utawi fi'il siwaha kang sakliyane fati'a laisa zala, siwaha kang sakliyane fati'a laisa zala iku yusta'malu amrih den lakokake apa siwaha, iku yusta'malu amrih den lakokake apa siwaha taman khale rupa fi'il tam wa nakison lan fi'il kang nakis. Jadi khusus untuk 3 lafat itu fatiha, laisa dan zala ini selamanya adalah yang nakis. Yang lain selain 3 lafat itu bisa tam, bisa nakis. Walaya lil amila ma'mulul khabar illa idza dzarfan ata au harfajar. Walaya lilan ora kena ngiring-ngiringi. Wala yalilan ora kena ngiring-ngiringi apa makmulul khabari lafat kang den ngamali khabar. Apa makmulul khabari lafat kang den ngamali khabar al-amila ing ngamile khabar. Al-amila ing ngamile khabar. Illa idza ata angin ing dalem nalikane teka apa makmulul khabar. Illa idza ata angin ing dalem nalikane teka apa makmulul khabar. Dzarfan khale rupa dzaraf au harfa jarrin utawa khale rupa huruf jar. Jadi walayali al-amila makmulul khabar. Makmulnya khabar itu tidak boleh mengiringi kepada amilnya. Makmulnya khabar. Jadi karena kemudian akan ada khabar. Kalau khabarnya ini beramal kepada lafaz yang lain, maka itu tidak boleh mengiringi kepada amil. Ya harus ditaruh di paling belakang karena makmulnya khabar. Illa idza dzarfan ata wa harfaja, kecuali apabila makmulnya khabar itu berupa dzaraf atau huruf jar. Qaluhu al-amila wa huwa utawi amil iku kana lafat kana wa akhwatuha lan pira-pira sedulure kana. Fala yuqalu mongko ora kena den ucapake apa kana ta'amaka zaitun akilan, lafat kana ta'amaka zaitun akilan. Kana ana ta'amaka ing panganan sira sapa zaitun zait iku akilan wong kang mangan. Wala kana ta'amaka akilan zaitun lan ora kena apa lafat kana ta'amaka akilan zaitun. Kana ana ta'amaka ing panganan sira iku akilan wong kang mangan sapa zaitun zait. Jadi tidak boleh mengiringi itu ya. Lafat dalam contoh lafat kana ta'amaka zaitun akilan. Lafat akilan yang merupakan khabarnya kana
itu beramal kepada lafadz ta'amaka, itu tidak boleh mengiringi pada ngamilnya, yaitu kana itu. Ya harus di mana? Di belakang. Kana Zaidun akilan ta'amaka. Begitu. Wala kana ta'amaka akilan Zaidun, tidak boleh pula menyebutkan kana ta'amaka akilan Zaidun. Qauluhu illa idza dzarfan ata wa harfajar. Li tawasu'i krana gawe kajembaran fid dzurufi ing dalem pira-pira dzaraf wal majrurati lan pira-pira lafat kang den cirake. Fayuqalu mongko den ucapake apa kana fid dari zaitun jalisan. Lafat kana fid dari zaitun jalisan. Kana ana fid dari ing dalem omah sapa zaitun zaid iku jalisan wong kang lungguh. Wa kana indaka zaitun jalisan lan lafat kana indaka zaitun jalisan. Kana ana iku indak kana ana indaka ing dalem sanding sira sapa zaitun zaid iku jalisan wong kang lungguh. Kalau makmulnya khobarnya kana itu kok berupa dhorof atau jar majrur, itu boleh mengiring-iring kepada amilnya, ditaruh didorong ke muka boleh. Apa alasannya? Litawasuk, karena membuat kelonggaran kepada kedua jenis lafaz itu, yaitu jar majrur dan dhorof. Itu diperlakukan khusus, boleh. Kama kaya keterangan kaulahu kang wis ngendika ing ma sapa asyairu kiai syair mengenai kelonggaran terhadap perlakuan khusus kepada dhorof dan huruf jar ini sebagaimana dinadzamkan oleh seorang penyair. Muktafarun fi dzarfi ma la yuktafar fi ghairihi wal mislu fihi harfu jar. Muktafarun iku kang den ngapura. Muktafarun iku kang den ngapura fi dzarfi ing dalem dhorof. Apa ma hukum la yuktafaru, ma utawi hukum la yuktafaru kang ora den sepura apa ma fi ghairihi ing dalem liyane dhorof, fi ghairihi ing dalem liyane dhorof. Wal mislu tawi padane fihi ing dalem dhorof, wal mislu tawi padane fihi ing dalem dhorof iku harfu jarin huruf jar. Jadi mengenai dhorof dan huruf jar ini adalah dimaafkan terhadap perlakuan-perlakuan yang semestinya tidak boleh ditujukan kepada lafadz yang lain. Kalau lafadz yang lain itu tidak boleh, khusus untuk dhorof atau huruf jar ini diperbolehkan. Ini memang ada perlakuan khusus. Teman-teman sekalian, demikianlah pembacaan dan pembahasan singkat tentang Nadhaman Alfiyah bab kana wa akhwatuha untuk bagian yang kedua ini. Dari awal sampai akhir ini apabila ada kekurangan dan kekhilafan saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.